clase número 3 del Evangelio de Lucas. La palabra es el capítulo 3 de Lucas. El tema central del capítulo 3 es Juan el Bautista. Versículo 1 al 20 menciona el mover del ministerio del arrepentimiento. Versículo 1 al 6, si vemos, dice que como la voz que en el desierto. Juan da a comenzar su ministerio. ¿Cuándo empezó Juan el Bautista a evangelizar? Este contexto histórico aparece en los versículos 1 y 2. Leamos los versículos 1 y 2. En el año 15 del imperio de Tiberio César, siendo gobernador de Judea Poncio Pilato y Herodes, tetrarca de Galilea, y su hermano Felipe, tetrarca de Iturea y de la provincia de Traconite, Lisanias, tetrarca de Abilinia, y siendo sumos sacerdotes Anás y Caifás, vino palabra de Dios a Juan, hijo de Zacarías, en el desierto. En el año 15 del imperio de Tiberio César, Juan el Bautista empezó con la obra evangelística. Tiberio César se hizo emperador de Roma después de Augusto César. Se hizo emperador de Roma según calendario romano en el año 767 después de Cristo, año 767 después de Cristo, sería el año 14. Tiberio fue regente durante 2 años antes de la muerte de Augusto. Por eso, los 15 años del emperador son 27 años después de Cristo. En ese tiempo Jesús tenía 30 años de edad. Juan el Bautista también tenía 30 años de edad. En la época que Juan el Bautista estaba evangelizando, fue cuando todavía estaba como gobernador Poncio Pilato. Estuvo desde el año 26 después de Cristo hasta el año 34 después de Cristo. Fue el 15º gobernador romano. Él fue el que emitió pena de muerte en la cruz al inocente Jesús. Cuando Juan el Bautista empezó a anunciar el Evangelio, Herodes era el tetrarca regional de Galilea. Este Herodes es Herodes Antipas. Este Herodes fue el que mató a niños menores este Herodes es el hijo del gran Herodes, quien mató a niños menores de 2 años cuando nació Jesús. Fue el hijo del gran Herodes. Este Herodes Antipas estuvo viviendo con la esposa de su hermano. También fue el que encarceló a Juan el Bautista y lo mató cortándole la cabeza. En ese mismo tiempo, su hermano Felipe estuvo como tetrarca en la región de Iturea y de la provincia de Traconite. También estaba Lisanias, tetrarca de Abilinia. En ese tiempo, Judea estaba bajo el gobierno de malvados líderes. En esa época fue que Juan el Bautista estuvo proclamando arrepentimiento y bautizando en las regiones cercanas al Jordán. Si vemos en el versículo 2, dice que eran sumos sacerdotes Anás y
Caifás. El cargo de sacerdote es hasta que el sacerdote fallezca. Es sucedido cuando esa persona ha fallecido. Era principio general que una persona tuviera ese cargo. Anás se había hecho sumo sacerdote al año 7 después de Cristo, y al séptimo año del ejercicio, en el año 14 después de Cristo, fue depuesto por el gobernador de Judea. Fue depuesto. Pero su yerno Caifás, en el año 17 después de Cristo, se hizo sumo sacerdote, y Anás hasta ese tiempo estaba ejerciendo ese cargo. De esta manera, era una generación donde políticamente estaba bajo el gobierno de políticos malvados y corrompidos religiosamente. En esta época sin luz, lleno de oscuridad, Juan el Bautista estaba ejerciendo el ministerio. En un tiempo tan difícil y oscuro, donde reinaba políticamente la corrupción, religiosamente en una sociedad corrompida, la palabra de Dios llegó a Juan el Bautista, hijo de Zacarías. Después de mucho tiempo, desde el último profeta Malaquías del Antiguo Testamento, Juan el Bautista estaba proclamando la palabra. Voz que clama en el desierto, preparad el camino del Señor. Enderezar su senda. Había aparecido un profeta después de 400 años. Vino la palabra de Dios en el desierto a Juan. En el desierto, Juan comprendió la palabra. En el desierto, no hay nada que pueda depender ni esperar. Está lejos del mundo. Ese es un lugar vacío. En un lugar así, el corazón de Juan se había fortalecido, se había llenado del Espíritu Santo, tuvo el espíritu y poder de Elías. En el versículo 3 habla acerca del lugar y contenido del mensaje de Juan. Versículo 3. Y él fue por toda la región contigua al Jordán, predicando el bautismo del arrepentimiento para perdón de pecados. Juan estuvo predicando por toda la región contigua al Jordán. Esos lugares eran donde Juan el Bautista podía ir, podía estar, y era el lugar donde Dios había permitido. El contenido de su predica fue bautismo del arrepentimiento para perdón de pecados. El bautismo es señal de que ha sido perdonado de sus pecados por creer en Jesús. Si queremos creer en Jesús, tenemos que arrepentirnos para recibir el perdón de pecados. El bautismo de Juan era bautismo de arrepentimiento para guiar al pecador a Cristo. En los versículos 4 al 6 menciona el ministerio de Juan el Bautista. Su vida entera consistió en ser la voz que clama en la palabra de Dios. Versículos 4 al 6. Como está escrito en el libro de las palabras del profeta Isaías, que dice: voz que clama en el desierto, preparad el camino del Señor, enderezad sus sendas. Todo valle se rellenará, se bajará todo monte y callado y collado. Los caminos torcidos serán enderezados y los caminos ásperos allanados. Y verá toda carne la salvación de Dios. Juan el Bautista cumplió el ministerio de su vida como aquel voz que clama en el desierto. La voz desaparece inmediatamente, queda solo el contenido. Juan el Bautista dijo que él no era el Cristo. Si vemos en Juan capítulo 3, versículo 30, es necesario que él crezca, pero que yo mengüe. Esta era la fe de Juan el Bautista. 2 telas estuvo gritando en el desierto. Versículo: preparad el camino del Señor,
enderezar sus sendas. 회개의 ¿Cómo 세를 es preparar el 선포하는 camino 것입니다. del 而 Señor 就是 y enderezar 宣扬的 sus 是悔 sendas? 改之洗礼， Versículo 5. 洗礼是 예수 Todo 믿고 valle se Sigo Jesús. regenerará y se 죄사함을 bajará 얻었다는 todo monte y 就是说 collado. 得着了罪的 Los 赦免的 caminos 这样的标 torcidos 志。 serán enderezados 想要 y 信的 los 话呢， caminos ásperos 죄사함을 얻게 하는 allanados. 회개를 해야 합니다. Rellenar, 一定要经过罪得赦的这样的悔改的过程。 allanar los caminos 约翰的洗礼 ásperos 是， es la 죄를 manera 그리스도로 de recibir 인도하기 a 위한 Jesús. 就是把罪人引导基督 Tiene 的 que 前。 desaparecer 회개의 세례입니다. toda codicia profunda como el valle, todo orgullo, vanagloria, 세례 요한의 사명은 jactancia 洗礼 y 约翰的使 montaña, 命是， sean grandes o4절에서 chicas. 6절에 나와 있습니다. 4节到6节当中出现。 Es el 이 corazón 세례 요한의 torcido, 일생은 el Sí, corazón de que no usa la conciencia, 외치는 자의 que 소리로서 no es 자기의 correcto, 사명을 un 감당했습니다. corazón 他是在 hipócrita. 旷野进行呐喊，完成 Dice que hay que 了对上 arrepentirse 帝 de 赋予的 todo 使命 eso. 4절에서 Entonces6절까지 한번 se 읽어보시죠. podrán 16 enderezar. 节我们现在看一读一下，正如 Camino 先知以赛 áspero 亚书上 son 所行的 caminos 说， de 在旷野有 tramposo, 人生火说 engaño, 预备主的道路， pecados malvados, 一切 caminos 深 de 挖 iniquidad. 要填满，大 Hay que 小山岗 arrepentirse 都 de 要填 todo 上。 eso. 弯弯曲曲的地方要 Allanar 改为正直， plano 高 y 高低 corazón, 低的道路要 tener 改 un 为 corazón 凡有血气的 derecho, 一切神就 bueno, 이 justo, 세례요한은 corazón 외치는 자의 소리로서 comprensivo para 자기 con 사명을 otros. 다했습니다. 那么洗礼约翰是怎么要在旷 Y 野 vemos 中 en el 只 versículo 是没有 6, 他进来的全 y 职。 verá toda 이 소리는 carne 다 la 없어지는 salvación 것입니다. de 这 Dios. 声音就会消 Esto 失的， significa 내용만 남아 que 있습니다. vendrá 只 Cristo 剩下内 y 容。 salvará a 이 judíos, 세례는 자기는 gentiles y 그리스도가 toda la 아니라고 humanidad. 했습니다. 这洗礼说自己 En 不 los 是基督。 versículos 7 요한복음 al 3장 14 17절에 aparece 回到 la 3章节 reprensión 可以 de 看 Juan 到， y la 너는 reacción del 하겠고 pueblo. 他要信， Primero, 나는 승하리라. 我要衰。 versículo 이것이 7. 세례요한의 Y 신앙입니다. decía a las Esta es la Biblia multitudes de que Juan salían 이 para ser 광야에서 외친 bautizados 내용은 por 두 él. 가지입니다. 在旷野大喊的内容两种， 이 4절에 ¿Quién nos 보면 enseñó a huir de la ira venidera? 주의기를 예비하라. 就预备主 En 的 el 道， versículo 7 llamó generación de 修 ira. 直他的路。 ¿Quién nos 이 어떻게 하는 enseñó 것이 a huir de la 예비하고 ira venidera? 평탄케 하는 것인가? 那怎样是修平主的道？我写上说，怎样是预备主的道，修平主的路 Hay 呢？ personas 이 5절에 que 보면 irán 第五节我们可以 abandonando 看 lo 到， bien, pero 골짜기가 quieren huir 메워지고 de ella. 就是一切山洼都有填满， 모든 산과 작은 산이 낮아지고 然后大小山岗都要削 Conocía el 平， 이 corazón 굽은 de 것이 este pueblo. 고다지고 弯弯曲曲的要改为正直。 Oró en el 험한 길이 desierto, 평탄케 되는 것이 completamente a Dios, 예비하고 porque 평탄케 하는 것입니다. escuchó y la los voz caminos clara de de Dios, Dios, pudo escuchar, eso es lo que pudo significa conocer preparar sus el camino corazones. Por eso, 메우는 것, Juan pudo 就是 señalarles 填满的 en，el versículo 8, 而 vean 且要削 que 平 Juan 的 les、habló Porque ha는 것. directamente. 正直的、 이 Veamos el 평탄케 하는 것이 versículo 平坦的， Haced pues 예수님을 frutos 맞이하는 dignos 방법입니다. de 这就是 arrepentimiento. 迎接耶稣的 Y 一个 no 方法。 comencéis a decir dentro de vosotros 这 mismos, 像就是生 tenemos 活 a 的 Abraham 地 por 方。 padre. 깊은 Porque os 욕심이 digo 없어져야 que 합니다. Dios puede 人要 levantar 来 hijos 消 de 息这 Abraham 种深深的疑 aún 心。 de estas 이 piedras. 모든 Juan 산과 estaba 작은 diciendo 산과 a 같은 los judíos那么像这 que 大 no 小 se 的山呢， consideraran hijos de Abraham por sangre骄傲 humanamente. 자존심과 自尊心， 자기 자랑을 Era que 다 llevasen 버리고 frutos 낮아져야 합니다. dignos 还有 de 自己所 arrepentimiento. 他要的地方都要将它放下来。 이 굽은 Dijo 것, Dios 这 que 弯 puede 曲的， levantar 굽은 hijos 마음, de 这弯曲的 Abraham 心， aún de 이 estas 양심을 piedras. 쓰지 못하는 마음, 而且不能始发善心的这个 Nosotros 心， somos salvos 정직하지 por 못한 creer en 不 Cristo, 能够正直的心， porque 불의한 seamos racionalmente 외식하는 것을 escogidos. 다 회개해야 Esto 됩니다. es 而且 tan 弯 solo 曲之心， no porque seamos racionalmente 这样的时候才 escogidos. 能够正直。 이 험한 길은 而且这高高低低的 Esto 路 no 呢， es tan solo algo personal. 就是网罗， 실수, Dios 还有失 puede 误， levantar hijos a Abraham 恶的罪， 이 aún de estas 범죄의 길을 piedras. 还有 가리킵니다. 犯 Esto 罪之路， significa 指的是 que la 이것을 salvación 다 es 회개하고 absolutamente soberanía de Dios. 정직과 Es 还 decir, 有 Hay que 正 ser 直， no honesto, todos son salvos 正 por 道， solamente 선하고 haber 의로운 nacido de corazón de la bueno y descendencia recto. de 남을 Abraham. 위하는 마음, Debe tener un corazón compasivo. 이런 것을 가진 Depende 것이 평탄케 하는 completamente 것입니다. Tener Pero este yo tipo de sí corazón significa es que la enderezar el salvación camino. 이 6절에 no 보면 depende Si vemos de en el ninguna versículo condición 6, 모든 ni 육체가 하나님의 condiciones 구원하심을 보리라 했습니다. externas. 凡有 toda 血气 carne 的都要 verá 接 la 受救 salvación 恩。 de Dios. 이 그리스도가 Dice que hay 오셔서 que 这基督 arrepentirse. 来临，
유대인과 arrepentimiento 이방인 no se hace 犹太人 solo 和 con 异 palabras, 邦人， sino tiene 모든 que haber 인류를 fruto 구원해 주실 del 것을 arrepentimiento. 가르칩니다. Está señalando que指向的是 toda 拯救 la 他们所有 humanidad 的 tendrá la buenos salvación. 요한의 책망과 Como el hacha ya está Sí, puesta a la raíz Las de los exhortaciones de árboles, 그들의 Juan por 반응이 tanto, Hay todo otra árbol que razón. no da 7절에서 buen 14절에 fruto se 나옵니다. corta. Aparece Siete en versículos los de versículos Danzón 7 al Esto 14. 첫 번째로 significa 이 que el 세례 juicio 요한의 ya 책망이 está 나오는데 cerca. 第 Primeramente 一是 aparece 怎么 la 呢？就是说 exhortación 出现 de 这 Juan 洗 el 礼约翰 Bautista. 的指 Y 责 ya。también 이 el 7절에서 hacha está 9절까지 puesta a la 말씀하고 raíz de 있습니다. los Y es Siete árboles. del mencionado entre los versículos 7절 7 한번 al Todo 읽어보실까요? árbol que 7 no 节 da 我们先 buen 来读一下 fruto 约 se 翰对那 corta. 出来的 Y 六 decía 世 la 他写 multitud 的 de 证 que 明 salían 说， para 对 ser 我说的种 bautizados 类 por 谁 él. 又指示 Oh 你们 generación 了？ de 你们 víboras, 愤怒 ¿quién 呢？ nos 阿 enseñó 门。 a huir de Hay la que ira 이 7절에 producir venidera? 보니까 buenos frutos. 독사의 Si Hay vemos, que 자식들이라고 formar 말씀했습니다. lindos第 si 七 frutos. 节就 vemos 说 en el 毒蛇 versículo 的 7, 种 No 类啊， dice que lo producimos llama 장차 올 generación de 전능한 por el víboras. arrepentimiento 면해보겠다는 사람이 lindos 나왔습니다. frutos. 这就说 Había 了， venido 所 una 有 persona 的你 en 们 que 逃 iba 避 a 这 llamar 次 la 悔 atención 恨 a la ira 将来 venidera. 要愤怒的这是谁 Versículo 呢？ 이 진노를 habla 쌓는 del 일을 하지 말아야 buen 될 텐데 corazón. 就是不要做这 Debería 愤 hacer 怒的 cosas 事 que 情 no。 이 acumulara 진노를 esta 쌓는 일을 ira. 계속하면서 Y la Pero gente le sigan sigan preguntaba, aumentando y "¿Qué haciendo acumulando todo? ira. ¿Qué haremos?" 하나님께 복만 받고 那么在 Quienes 这 solo 里， reciben bendición 진노한 de Dios. 면해보겠다는 Entonces, ¿qué haremos? 那么要蒙福于 Entonces, 神， dejar 要 ir 免 esta 得这 ira. 愤怒。 manera, 양심 없는 사람들이 realmente 나왔습니다. tienen Aparecen esperanza. 那么在 gente 这里 mala 说了， sin 就出现了 conciencia. 这种 De 可 forma 恶之人。 específica la 이 manera. 세례 요한이 볼 때 Versículo Al 在洗 ver 礼 11 约 el 翰 hijo 看 Juan 的 el 时候， Bautista, 그들의 Primero, 마음이 다 versículo 보였습니다. pudo 他的 ver 心， la 他们的心 sinceridad 灵 de 都 todo su 看穿 corazón. 了。 que 이 세례 sepa 요한은 compartir. 빈들에서 这 Este 洗 Juan 礼 el 约翰在这 Bautista 旷 en 野 el 当中， desierto. 하나님께 전적으로 Que 기도하고 在 respondiendo 向 a la 神 totalmente a 全 Dios. 心的 el 去 que 祷 tiene 告， dos 세미한 túnicas 음성을 de 들었기에 al que 而 no 且 como 听 escuchó 到了 la 细 voz 微的声音， silenciosa, 그들의 마음을 다 보았습니다. pudo Así ver yo las no canto intenciones de también sus de corazones. 그래서 그것을 que 지적해 줬습니다. comparta 所以 con 说 los 向 que 他们 están 指 en 发 la 这一 oscuridad. 点。 이 8절에 No 보면 Si vemos acumularse en 八 el 节我们可以 versículo 看到， 8, 다른 것을 지적해 줬습니다. usar para 而且呢，看把指正给他们。 8절 한번 읽어보시기 바랍니다. 八节我们细读一下，也你们要结出果子来，以悔改的心相称，不要自己心里说有亚伯拉罕为我们的祖宗。我告诉你们，神能使这些石头中给亚伯拉 porque 罕 os 兴 digo 起 que 子 Dios 孙 puede 来。 levantar hijos de Abraham aún de estas piedras. 是系统性的、 육신적으로 肉身性的， 이 아브라함의 자손이라고 생각하지 말라는 것입니다. Que no piensen que son de la descendencia de Abraham. 문제는 El problema es 회개에 합당한 Por 열매를 eso, 맺는 것이 muchos 중요하다는 것입니다. recaudadores Y ellos impuestos siempre se 제초소보다 회개가 더 hicieron 훨씬 이 imponiendo 육신적인 muchos impuestos. 아브라함의 자손들도 这肉身性的亚伯拉罕的子 Le 孙呢 estaba，diciendo carnales de a los Abraham recaudadores 所以 pueden 用石 ser 头也能铸造起 apedreados. 亚伯拉罕的 cobraran 子 más de 孙。 lo acordado. 우리가 Eso 예수 믿고 significa 구원받는 것은 que我们 deje 信 la 耶稣 Que 蒙 corrupción, 受 ser 拯 salvos 救 por 是， creer en que no Jesús 민족적으로 fuesen 선택받는 것이 deshonestos, 아닙니다. 并不是以 por 民族性的进行 elección 选 que 拣 usasen bien su 개인적인 conciencia. 것입니다. 而 sino 这是 es 机器性的， personal. 都是个人性的。 이 돌들로도 아브라함의 자손이 되게 한다는 No, 말은 no 这用 hagáis 石头也能说 excepciones 就是兴起亚伯拉罕子孙的，这话是什么意思呢？ contentaos con 이것은 vuestro 순전히 salario. 这是存权 Esto 的， muestra 이 구원은 completamente 하나님의 Dañar a otra 주권에 persona 달려있다는 것입니다. injusta. 这 que 救 el 恩 poder 真 de 的 la 是在 salvación 乎上 está 帝是 en 主 la 权 mano 的 de 意 Dios. 思。 Abusar En falsamente. 아브라함의 자손으로 En ese 태어났다고 tiempo, los 구원받는 것이 soldados, 아니라는 것입니다. 就是 Que 说 no 不 es 是 salvo 出生 por 为亚 haber 伯拉罕子 nacido 孙 del 才能 linaje 够 de 蒙 Abraham. 拯救。 이 Consideración a 구원은 순전히 personas sin 하나님의 pecado. 손에 달려있는 것입니다. Por eso, La 这救恩 salvación 纯 está 属是主 absolutamente en las 上 manos 帝 de 的 Dios. 权柄， debemos 이거는 aprender La 저 a estar救恩 satisfechos 외부적인 para 조건과도 poder 상관이 hacer 없다는 las 것입니다. 和 obras 外部性的 Tiene 条 nada 件是 que 没 ver 有 con 关系 algo 的。 externo. 이 구절에 Yo 보면 testimonio. Si vemos en el versículo 9, 이 회개는 반드시 해야 되고 Versículo 15. 这 hay 悔 que 改呢是 haber 要 un 必须的去 verdadero 做， 말로만 arrepentimiento. 해서는 안 되고 Que no debe ser solo de Después palabras, de en expectativa, 회개에 합당한 esperando a 열매가 Cristo. 있어야 한다 있습니다. que 一定 debe 要 haber 有 frutos 就是 dignos 象征 del 以悔改的果 Llevó a 实， cabo el 좋은 movimiento 열매가 de 있어야 됩니다. Tiene Niño que y haber hijo un de buen pues, fruto. 이 Viendo esto, 도끼가 나무 뿌리에 preguntándose 놓여져 있기 todos 때문에 en sus 因为斧 corazones, 子已经 Porque 撂 el 在 hacha 这 está 个树 puesta 的 en la 根 raíz 部， de los 열매 árboles. 맺지 않으면 찍어버리겠다 muchos se 했습니다. 不结 preguntaron 出果实的情况下， será 就把它 cortado. 砍倒。 도끼가 Juan el 뿌리에 Bautista dio 놓여있다는 것은
testimonio 这个斧子已经放在根部是什么原因呢？ 심판이 임박했다는 것입니다. 就是必就是审判已经临近了的意思。 Respondió Juan, 이 구절 한번 diciendo a todos, 읽어보실까요? 我们9节现在细读一下。9节是现在斧子已经放在树根上，凡不能结好果子的树就砍下来丢在旁边。 desatad la correa 회개에 desgastada. 합당한
열매를 Él los 맺어야 됩니다. 一定 bautizará 要 Hay que 结 tener 出 frutos 相称 dignos 回 del 来的果实， arrepentimiento. 좋은 열매를 맺어야 Juan 됩니다. bautizó Hay que Jesu tener hảo buenos de果实， frutos. el 아름다운 열매를 bautismo 맺어야 de 됩니다. Juan Hay结 que 出 formar 美丽的 era 果 hacer 实。 이 arrepentir 회개에 sus 좋은 pecados 열매를 y 맺지 않으면 guiarlos a 在 在 Cristo. 这悔改上没有结出好果实的话 Juan 呢 el？ Bautista 아름다운 dijo, 열매를 맺지 no 않으면 soy Si no digno 要是不结出好果 de 实的 desatar 话， la correa 합당한 열매를 de su 맺지 않으면 calzado. Si no 要是不 formamos 结出 frutos 适当 dignos, 果实的话， ¿Quién era 하나님께 Cristo? ¿Y 찍힘을 quién era él? 당하겠습니다. 就被 seremos 神怎么 Nosotros 样 debemos 砍 saber 掉 y 的。 aprender 10절의 quién es 이 Cristo 마음이 참 좋은 마음입니다. para 10节当 comprender 中的这 la 心 el 实在 identidad 是一个 versículo 好 10 es 心。 la 10절 mejor. 한번 en el 읽어보실까요? versículo Leamos 10 el 节我们去 versículo 读一下， 10. 众人问他说：“ Y la 这 gente 样 le 我们 preguntaba 当 diciendo, 做什么呢？” entonces, ¿qué 他 haremos? 回答 ¿Qué 说：“有 podemos 两件 hacer? 以上的就 Él 分 los 给他们， bautizará en 有食物 Espíritu 的也当 Santo 这 y 样行。” fuego. 阿门。 네. El 이 Espíritu, con la 우리가 verdad 무엇을 de la 하리까? redención, 就是说 Esta 我们 palabra, 当做 ¿qué 的是什 podemos 么呢？ nos hacer? hace 이것이 creer 정말 소망 y 있는 nos va purificando. 这真的是 Estas 一 son 个 palabras 有 de 盼望 personas 的 que tienen 人。 esperanza. 이 구체적인 Su 방법을 aventador está 세례요한이 en su mano 세 가지로 y 말해줬습니다. limpiará 那 su 么具 era 体的方法呢，这使徒约翰就给我们说了。 21절에서 quemará la14절까지 paja 세 en 가지로 fuego 말씀해줬는데 que Es nunca mencionado en el 14 versículo 节呢， 11 分 al 为3 14 种 de esta manera. su aventador 첫째로 está 11절에 en 보면 su mano Primeramente, si vemos en el versículo 나눠주는 11, 사람이 들어가 y 있습니다. dijo que recogerá debían el ser trigo con en Siempre su lo granero busca요. 对，11 y 节我们读一 quemará 下， la 约翰 paja 回答 en 说 fuego， 有 Y 两件 respondieron 以 le 上的 dijo, 就 el que 分给 tiene 他 dos 们的， túnicas 有 de 食 al 物 que 的 no 也 tiene 当 y el 给 que 他 tiene 们。 que comer, haga lo mismo. 옷이나 먹을 produce 것이 frutos 넉넉한 con 자는 los que no Todas creen. las personas que tienen sobra de ropa o comida producen 없어서 frutos al 궁핍한 hangar 가운데 del 있는 cielo. 이웃을 도와주라는 것입니다. tienen que ayudar y compartir a los que no Eran tienen. juzgados. 이 자기만 위하여 En la 재물을 tribunal del 쌓아두지 말고 juicio, Que 不 no 要单单 acumulen 为了自 tesoro 己 para 去 sí 累积 mismos, 财物， 이 하나님과 다른 사람을 위해서 쓰는 것이 los escogidos 就是为了神和 sino 为 que 了 lo 别人 use 而 para 去 Dios 使 y 用 para 的， con otros. 회개의 열매입니다. los no 这是 Estos 悔 son 改 los 的果 frutos 实 del。 irán al arrepentimiento. 두 eterno. 번째로 알려준 내용은 Versículo 10.第 En 二项 segundo 道的内 lugar, 容 el 是 Con contenido estas es 절 y otras 까지 muchas 보면 12 del exhortaciones 二节到 versículo 13 11 节 al 可以 13, 看到， las 더 buenas 이상 불을 nuevas al 채취하지 pueblo. 말고 que 就 no 是 haga 不要 más 再进行 Juan 那 el 种的， Bautista 적당하게 exhorta a 세금을 los 매기라는 pecados. 것입니다. 不要太剥削， explica 还 el 要适当的受 impuesto 税。 debido. 당시 로마 정부에서 当 En 时罗马 esa 的政府呢， época, en 이 en 지방 Roma, 세리에게 向 el 地方的 impuesto 税吏， dado a las 자유로이 provincias 과세하는 권리를 Versículo 맡기고서 19哦， al 他 lo 们 habían 赋予了 dejado 收税的 encargado a 人去任意的收 recaudadores. 税， 정부의 Herodes, 일정한 el tetrarca, 금액만큼 상납하게 siendo 했습니다. 而且 reprendido 对于 Solo 政 ellos 府给 debían 一定的定金就可以 recoger lo 了。 recaudado 그래서 por 이들이 de Felipe, su 많은 hermano, 세금을 y de 과세하여 todas las 치부하였습니다. maldades que 所 Herodes 以说他们怎么呢？就是说偷了很多的税务， añadió además 그러므로 esta, 세리들에게 encerró a Juan Por en la eso, 所以 cárcel. 像税吏呢， Herodes 정한 것 es 외에는 Herodes 더 Antipas, 받지 말라 el hijo 이렇게 del gran 말씀했습니다. Herodes. Le 哦，所以说 decía 像 a los 税吏是这样 recaudadores 说 que 的， no 就是说 quisieran 在定 pagar 金以 más 外 de 呢， lo 就不要再 ordenado. 多收， La tomó 이것은 como su 탐심을 esposa. 물리치고 就是 Esto es 退却 detestar 贪心， codicia. 재정에 대하여 부정하지 Por 말고 esto, 对财政上不要有不洁净的事情， bautiza 양심을 en la 똑바로 cárcel. 쓰라는 것입니다. 要正确的使唤你的良心。 마지막으로 세 번째로 Al 22, 最后的第三点是， Jesús recibió el En el bautismo. versículo 14, 강포하지 말고 就是不 que 要 no 进 hagan 行 extorsión 强 a 暴， nadie, 무수하지 말고 Parte que del no 不要进 calumnien, 行怎么的， 받은 요를 족한 줄로 알라 이렇게 versículo 21 말씀했습니다. al estén contentos con el salario que le ha dado. Todo el 这是 pueblo 强暴 Esta 是什么呢？ extorsión 잔인하고 también Jesús 불법하게 fue 是不 bautizado. 法的，而且是残 Él 忍 no 的， sea cruel o 사람을 해야 ilegal, 것입니다. 是害 Y 人的 no 事。 trate a la gente de esta manera. sobre 这 él 要什么呢？薛诈是什么呢？画诈， 없는 y vino 사실을 una voz del 거짓으로 cielo que 꾸며서 decía, 就是没有的事 Que 情 no 捏 haga 造 una 虚假， verdad, una mentira o 进行 haga 就是 mentira, 宋氏的 acusar 意思。 이 falsamente. 군인들이 Jesús, 军人呢， Estos 권력을 soldados, pecado,利用了 recibió 自己 confiado 的 en su 权利， poder, 이 죄 없는 사람을 까닭없이 고소하기를 잘합니다. 就是说没有什么原因之下去控告人， 그래서 욕심을 버리고 就是por eso 遗弃贪心， tenía que desechar ese 자족을 egoísmo 배워야 era 而且 obedecer 要有 a 自 y 己的心， debían 믿는 일을 할 수 있는 autosuministrarse. 것입니다. 才能够做好 Podían 信 hacerlo 心的事 correcto 情 en。la fe. 이 세례요한이 예수 그리스도에서 是洗礼约 Juan 翰 el 在耶稣 Bautista 基督 acerca de 的， Jesús 바로 증거했습니다. 就是正确的 anunció 进 de 行 manera 传讲。 correcta. 25절에서
20절까지 나와 있습니다. aparece entre los versículos 15 al 20. 25절에 보니까 15节我们可以看到， 당시 많은 사람들이 当 En 时 esa 有 época 很多的 muchas 人， personas 그리스도를 바라며 기다리고 있었습니다. 他们都在盼 esperaban 望 con 着耶稣基 expectativa la 督。 venida de 그래서 Cristo. 세례 요한이 Para 세례를 dar 주며 ejemplo,
Por eso Juan el Bautista estaba bautizando, 이 회개 운동을 대대적으로 일으키는 것을 보고 viendo levantar este mover del arrepentimiento, 요한이 혹시 그리스도가 아닌가? 那么 se 约翰就说 preguntaba, 啊， ¿no 这 será 兴 Juan 许是 ese 约 Cristo? 翰兴许是不是基督啊？ 이렇게 생각하는 사람이 많았습니다. 有很多 Llegaban a 人是这 pensar 样的去 muchas 思想。 personas. 그래서 16절에 Por eso en el versículo 16, 세례 요한이 这 este 洗礼 Juan 约 el 翰， Bautista 이 자신에 대하여 这 habla 这一 acerca 自 de sí 身， 이 mismo. 백성들이 잘못 알고 있으므로 Y como se dio cuenta que el pueblo estaba pensando erróneamente, 이 자신에 대해서 밝히 증거했습니다. 所以说非常 revela 敞亮 quién 的 es 见证了自 realmente 己。 él. 16절 한번 읽어보실까요? Leamos el versículo 读一下， 16. 约翰说：“我 Respondió 是 Juan 用血 diciendo 给 a 你们 todos, 实习， yo 但 la 有一位 verdad 能力 le 比我更 bautizo 大 en 的要 agua, 来， pero 我 viene 就是 uno 给 más 他提鞋 poderoso 也 que 不 yo, 配，他 quien 要 no 用 soy 圣灵 digno 和 de 火跟 desatar 我 la 实习 correa de 阿 su 门。 calzado 네, y 요한은 bautizar en 물로 Espíritu 세례를 Santo y 베풀었습니다. fuego. 那么约翰呢是 Juan 用 el 水 Bautista 给 bautizó con agua. 이 요한의 세례는 El bautismo de Juan 이 죄인을 회개시켜서 使之罪 lleva 人 al 悔改， arrepentimiento al pecado. 그리스도에게로 인도하기 위한 세례입니다. 而且是使之把他们引导于主耶稣基督面前的洗礼。 그러면서 세례 요한은 Por eso Juan el 这个洗 Bautista 礼约翰呢， 나는 그 신들매를 풀기도 감당하지 못하겠다 했습니다. 他就说了， dijo, 我就是给 no 他 soy 提鞋 digno 也 de 是不配 desatar la 的。 correa de su 요한은 calzado. 그리스도를 바로 알았고 那么 Juan 约翰呢是 conoció 正确的 correctamente 认 quién 识 era 基督， Cristo 자신을 바로 알았습니다. 而 y 且也正 conocía 确的明白 correctamente 认 quién 识 era 自 él 己。 mismo. 이 그리스도에 대해서 바로 깨달아야만 对于基督有 Solamente 正确 comprendiendo 认识才 correctamente 能， quién es 자신을 바로 알 Cristo, 수 있는 것입니다. se才能够 puede 正确的看待 comprender 自 y 己。 conocerse a sí 예수님에서 mismo. 증거하기를 17절에 为主耶稣见证的，就是 Acerca 在 de 17 Jesús en 节 el 的里面。 versículo 16절 17, 하반부터 17절까지 보면 si vemos 16节的下 acerca 半 del 节的 16 16 y 节，我们可以看 17, 到， 이 성령과 불로 너희에게 세례를 주실 것이오라고 했습니다. 在这 dice 时 que 呢，用 iba 圣 a 灵和 bautizar en 火怎么来给你 Espíritu 们进 Santo y 行 en 实习。 fuego. 이 성령께서 这 Ese 圣 Espíritu 灵 Santo, 그리스도의 십자가 구속의 도를 가지시고 就是他富有 teniendo 着 el 主耶稣 mensaje 十字架 del 的道， llamado de la cruz, 使之我们去相信， nos hace creer, 정결케 해나가는 일을 하시는 것을 나타냅니다. 而且显现出使之我们去得手洁净。 17절 한번 다시 한번 읽어보실까요? 对， Leamos 17节 otra 我们 vez 现 el 在读一下， versículo 他手里拿着 17. 簸箕，又 Tiene 扬 el 着他的 rastrillo en la mano 塔， para 他 limpiar su era y 把麦子 recoger 收 el 到 trigo 仓里， en su 把 granero. 糠 La 用 paja, 不 en 变的 cambio, 火 la 烧尽 quemará 了。 con 阿 fuego 门。 que nunca se apagará. 이 키를 들고 Dice que teniendo el rastrillo en la mano, 이 알곡과 쭈쫑이를 나누어서 把这 separa 秕 el 子和 trigo 整 de 个 la 篦 paja, 子和麦粒儿分开， 알곡은 국간에 드리고 那么好 recogerá 人 el 就收 trigo en 在 el 仓里， granero 쭈쫑이는 꺼지지 않는 불에 던져서 把 y 麦 la 子收 paja 在 lo 仓里， tirará en 把 el 糠 fuego 呢就是 eterno. 扔在不灭的火中， 사르는 것 같이 如此把它 quemará 烧尽。 믿어서 열매를 맺는 자와 就是相 El que 信而 cree 结 pero 出 no 果实 tiene 的， fruto, 이 그렇지 않은 자를 구별하여서 而且不 diferencia 相 entre 信 los que 不 no 没有 son 果实 así. 的。 열매 맺는 자는 천국 창고에 드리고 那么 Al 结 que 出 da 果实 fruto 的，把 lo 它收 llevará al 在 granero 天国的仓 celestial. 库中； 열매 없는 자는 심판하신다는 것을 가리키는 것입니다. 没有果实的，当作审判与他指向的是这个。 이 심판 때는 这 En 审 el 判的 tiempo 时 de 候呢， juicio, 택자와 불택자를 나누어서 就是选 dividirá 择者和 entre 不 los 选择者，把他 escogidos 们 y los 区 no 分为开。 escogidos. 택자는 영원한 하늘나라에 들어가게 되고 那么 El 被选 escogido 择的呢，是 entrará 进入 al 永远 cielo 的国度； eterno. 이 불택자는 这不选 Y 择 el 的 que 呢， no es, ha 꺼지지 sido 않는 불에 escogido 들어가는 것입니다. 是进入永 entrará 远 al 的 fuego 烈火 eterno. 之中。 이 18절에 한번 읽어볼까요? En el 18 versículo 节我们看一下， 18约翰用 leámoslo. 许多的 Con esta y otras 用 muchas 许多别 exhortaciones 的话 anunciaba las 去 buenas 信 nuevas 心 al 的 pueblo. 人。 Amén. 이 세례요한은 Este Juan el 이 Bautista, 본문을 통해서 죄를 책망하시고 通过这个本文来指责罪， acerca 여러 del 가지로 pecado, 변명하시고 用许多方 exhorta 面 de 进行 varias 劝勉， maneras 또 백성에게 좋은 소식을 전하였습니다. 而且 y 向百 anuncia 姓 las 传达 buenas 好的 nuevas 消 al 息。 pueblo. 이 좋은 소식이 복음입니다. 这好的 Esta 消息就是 buena 福 nueva 音， es el Evangelio. 그리스로 말미암아 구원은 방법인 것입니다. 这是 Es la 因着基督 manera de 而 la 蒙召拯 salvación 救的一 por 个方法。 Jesucristo. 19절, 20절 한번 읽어보실까요?
对，Leamos 19节、20节，我 el 们去读一 versículo 下。 19 y 这是纷 20. 纷的王希 Entonces 律， Herodes, 因 el 他弟 tetrarca, 兄， siendo 因他兄 reprendido 弟 por 之 Juan 妻 a 希 causa 罗 de 底的 Herodías, 缘故， mujer de 并因他 Felipe 所 su 行的一 hermano, 切恶 y 事 de todas 受 las 了约翰 maldades 的 que 责备， Herodes había 又另 hecho, 外添了 sobre 一件， todas 就是 ellas 把约翰收在 añadió 监里。 además 阿 esta, 门。 encerró a Juan 네, en la 헤롯은 cárcel. parecido al Amén. 这 de 希 Mateo. 律呢， Herodes 대헤롯의 아들 안티파스를 가리킵니다. 就是大 es 希 el 律的儿 hijo 子，就 del 是 gran 安提帕斯。 Herodes 이 Antipas. 헤롯은 这希 Este 律 Herodes 자기 동생의 아내 헤로디아라는 여자를 빼앗아서 他把他 quitó 兄弟 a 之妻，就 Herodías, 是 la 希 mujer 律 de 的 su 女 hermano, 人， 자기 아내로 삼았습니다. 视为是 y 自己 lo 的 hace 妻 su 子。 mujer. 이 악행을 세례요한이 면책했습니다. 那么把这个恶行呢，洗礼约翰呢就进行了，就是责备了。 그 일로 인해서 又因这件事的缘故， 이 헤롯 왕이 세례요한을 옥에 가두었습니다. 就把希律约翰监在就是监收在监里。 이 본문 21절에서 22절까지 这本文的21节到22节呢， 세례요한 예수님께서 세례를 받으셨습니다. 就是说在这里耶稣受了洗礼。 예수님께서 세례요한에게 세례를 받으셨습니다. 耶稣在怎么的这个洗礼约翰的那里受了洗礼。 21절, 22절 한번 읽어보실까요? 对，21、22节我们去读一下。众百姓都受了洗，耶稣也受了洗。正祷告的时候，天就开了，圣灵降临在身上，形状仿佛鸽子，有声音从天上说：“来，你是我的爱子，我喜悦你。” 이 죄가 없으신 예수님이 왜 세례를 받으셨습니까? 那么没有罪的耶稣为什么受洗礼呢？ 세 가지 이유 때문에 세례를 받으신 것입니다. 是为了3种原因而受洗礼。 첫째로는 순종하기 위해서 세례를 받으셨습니다. 第一是为了顺服的缘故呢受洗。 이 세례의 제도는 这洗礼的制度是 하나님이 내셨기 때문에 因为是从神而来的， 이 세례 받는 것은 하나님께 순종하는 일입니다. 所以说受洗礼是顺服上帝之话语。 두 번째로는 본문에 있듯이 第二是像如本文当中所说的， 하나님의 의를 이루기 위해서 세례를 받으셨습니다. 是为了成就上帝的义来怎么的受洗礼。 이 세례원이 세례를 주는 일은 这洗礼约翰能够给实行洗礼是 하나님의 의, 就是上帝的义， 구원을 이루어나가는 것을 말하는 것입니다. 是为了成就上帝救恩的施工的缘故。 그렇기 때문에 세례요한에게 세례를 받는 것이 所以说，从洗礼约翰那里受洗礼是 이 구원운동에 참여하는 일입니다. 是参与的救恩事工当中的意思， 이 하나님의 의를 이루는 일입니다. 这是成就上帝之义的意思。 마지막으로 모본을 보이기 위해서 세례를 받으셨습니다. 最后是为了榜样的缘故呢，在那里进行受洗礼。 예수님께서 성도들에게 耶稣向圣徒们 이 모본을 보이기 위해서 做榜样的缘故， 세례를 받으셨습니다. 受了洗礼。 예수님은 우리 모든 면에 耶稣在我们的全方面， 우리의 모본을 보여서 就是成为我们榜样， 그 자취를 따라오게 하십니다. 使之我们跟随他的脚踪。 이렇게 모든 의를 위해서 의를 이루기 위해서 세례를 받으시고 是在为了成就忠义的缘故进行受洗礼。 모든 의를 위해서 기도하신 결과 4가지가 이루어졌습니다. 那么为了所有义的缘故呢，在这里就是네. 모든 의를 위해서 세례를 받으시고 那为了所有成就忠义的缘故受洗礼。 모든 의를 위해서 기도하신 결과 那么为了所有的义的缘故呢，进行祷告的结果， 4가지가 이루어졌습니다. 成就4种。 첫째로는 하늘이 열렸습니다. 第一是天门开了， 하늘이 닫히면 우리 모두 죽습니다. 那么天门关闭的时候，我们就会死去的。 하늘 문이 열리면 那天门开的时候， 근본적인 문제가 해결되는 것입니다. 就是根本性的问题会解决。 하늘 문이 열리면 天门开的时候， 가장 좋은 은사와 就是非常最佳好的恩赐， 온전한 선물이 하늘로부터 쏟아져 내립니다. 完全的礼物呢是从天而赐下来。 또 한 가지 성령이 임했습니다. 再有就是圣灵降临了。 이 성령이 비둘기처럼 임했다라고 했습니다. 圣灵说像鸽子一般降下来了。 그래서 성령의 모양이
就是圣灵的模型， 비둘기같이 생겼다는 것은 아닙니다. 并不是长得像鸽子。 이 성령이 비둘기 같은 모양으로 임한 것은 那圣灵仿佛鸽子降临时， 예수님이 세상 죄를 지시고 这主耶稣这担负世界的一切罪， 하나님께 제물로 바쳐지게 될 것을 내게 보여주는 것입니다. 想看的是他要成为祭物的缘故，献在上帝的面前。 성령은 예수께서 圣灵是主耶稣 이 하나님 앞에 在上帝的面前， 완전한 제물이 되도록 역사하는 것입니다. 那做工也让它成为一个完全的祭物。 다시 말씀드려 我们再一次相告， 속죄의 제물이 될 것을 가르치는 면이 있습니다. 就是指教于要成怎么赎罪祭的缘故。 예수님은 이렇게 主耶稣是这样， 성령의 능력과 圣灵的能力、 은혜와 진리가 충만했습니다. 恩惠和真理充满。 세 번째로 第三， 너는 내 사랑하는 아들이라 했습니다. 就说你是我喜爱的，我可喜爱的爱子。 이 하나님께서 주신 것은 这上帝所赐予的是， 예수님이 아들로서 다 받았다는 뜻입니다. 这是视为上帝的儿子该受的都受了。 이 마지막으로 내가 너를 기뻐하노라. 最后说了一句话是我喜悦你， 이 하나님의 뜻을 이루어드리는 자라는 뜻입니다. 就是成就上帝旨意的人这样的意思。 이렇게 예수님이 세례를 받으시고 如此， 기도하심으로 对，如此主耶稣基督受了洗礼而祷告， 하늘이 열리고 天门开了， 성령이 비둘기처럼 임하고 圣灵如仿佛鸽子降临下来， 하나님의 아들이 되고 成为上帝的儿子， 하나님의 기뻐하는 자가 되었습니다. 而且成为上帝所喜悦的人。 23절에서 28절까지 23节到28节是 예수님의 족보에 대해서 말씀하고 있습니다. 出现了主耶稣的系谱。 23절 한번 읽어보시기 바랍니다. 对，23节我们虚读一下。耶稣开头传道，年纪约有30岁，依然看来他是约瑟的儿子，约瑟是西里的儿子。 네, 23절에 이 예수님이 성역을 시작할 연령에 대해서 对，这是23节里说了，这主耶稣开始传道的日子是。 이 본절에 말씀하고 있습니다. 这本节当中在记载着， 30세쯤 되시니라 했습니다. 说约有是30岁。 이 30세는 这30岁是 레위인이 성전 봉사를 시작하는 나이입니다. 利未人利未人圣殿侍奉日子的开始。 민수기 4장 3절에 있습니다. 民数记的4章3节。 역사적으로 보더라도 我们看历史上也是。 요셉이 총리가 된 나이도 30세였습니다. 约瑟当总理的岁数也是30岁。 다윗도 大卫也是 30세에 왕이 되었습니다. 在30岁称王了。 이 사내들인 공의원의 자격도 这是成人的公认的这个岁数也是 30세입니다. 30岁。 여러 면을 볼 때 从多方面的去看， 율법적으로나 在律法上， 사회적으로나 在社会上， 이 전통적으로나 在传统上， 당시 관습적으로 볼 때 当时的习惯、惯俗、风俗上， 예수님은 완전한 성인일 때 这是耶稣是完全的成人， 공생애를 시작하셨습니다. 开始了这共生涯。 인간 편으로 볼 때 在人的眼去看的时候， 완벽하시고 他是一个完全的， 흠이 없으신 예수님이십니다. 是无瑕疵的耶稣。 이 본절 23절부터 38절까지는 23节到38节是 이 마태복음 1장과 같이 如同马太福音的1章， 예수님의 족보에 대한 기록입니다. 这是有关乎主耶稣系谱的，就是一切的系谱。 이 예수님의 족보를 왜 기록해 놓았는가? 为什么在这里记录了主耶稣的族谱呢？ 이 하나님의 사람들에게 像神家的人， 택한 백성들의 구원과 就是所拣选的百姓的救恩事工， 영적 유익을 위해서 而且为了灵性的意义， 이 누가로 하여금 为了灵性的主义，又使之路加， 하나님께서 예수님의 족보를 기록하게 만드셨습니다. 上帝呢促使路加记载了这耶稣的族谱。 이 족보를 말씀하신 것은 这说明这家谱是 이 근거가 없는 분이 아니다라는 것입니다.
家谱来见证的是什么呢？这不是没有根据的。 예수님이 가공 인물이 아니라는 것입니다. 就是说，主耶稣并不是虚假的人物， 이것은 단군 신화처럼 신화가 아니라는 것입니다. 也不是说神话性的， 이 족보가 있는 분이다. 就是他是有家谱的人。 이것을 말씀하시기 위해서 为了说明这一点， 이 족보를 기록했습니다. 所以记录了这个家谱。 오늘 본문과 마태복음의 족보의 내용이 비슷하지만 다른 점이 있습니다. 那么今天的这些家谱和马太福音的家谱虽然似同，但是却有不同之处。 马太呢是由大人的底下写的， 그래서 유대인의 조상 아브라함부터 기록했습니다. 所以说犹大人的这个先祖从亚伯拉罕开始记载的。 이 누가는 这路加呢， 전 인류를 대상으로 기록했기 때문에 他是什么呢？面对全人类而记载下来的， 예수님께로부터 从耶稣的记录， 거꾸로 인류의 조상 아담까지 就是往上倒过去数算，直到亚当， 창조주 하나님까지 그죠? 기록했습니다. 直到记载到创造主的神。 즉 누가는 即路加是 예수님에서부터 从耶稣开始， 인류의 시조인 아담까지와 就是直到人类的始祖亚当， 창조주 하나님까지 거슬러 直至到创造主的神 이 족보를 기록했습니다. 来记载的这个家谱。 이 마태가 기록한 족보와 这马太所记录的家谱， 이 누가가 기록한 족보가 这路加所记录的家谱， 아브라함부터 다윗까지는 같습니다. 这从亚伯拉罕到大卫都是相同的。 그 외의 부분은 之其外的部分是， 스알디엘과 就是斯尔底尔， 스룹바벨 두 사람 외에는 还有所罗巴伯这两个人之间呢， 이 모든 이름이 다릅니다. 这所有的名字是不同的。 그럼 이 족보가 서로 다른 이유가 뭘까요? 这就是家谱所名字所不同之原因是什么呢？ 이 마태는 这马太， 요셉의 족보를 기록했습니다. 这马太记录的是约瑟的家谱， 누가는 但是路加所记载的是， 마리아의 족보를 기록한 이유입니다. 是记载的是玛利亚的家谱。 다르게 말씀드린다면 我们再一次换个方式说的话， 이 마태는 马太呢， 양자 계승 제도 就是养子的继承制度， 혹은 계대 혼인 제도대로 기록했습니다. 还有系代的婚姻记忆系统。 이 누가는 但是路加是， 실제적인 조상을 기록했습니다. 他就是记载的是实际性的祖先。 23절 한번 다시 한번 읽어보시기 바랍니다. 对，23节我们现在读一下。耶稣开头传道，约年纪约有30岁，一人看来他是约瑟的儿子，约瑟是希利的儿子。阿门。 이 사람들이 아는 대로는 요셉의 아들이라 이렇게 말씀했습니다. 那么在他们看来，这是约瑟的儿子。 사람들은 예수님을 那人看耶稣的时候呢， 요셉의 아들로 알고 있다는 것입니다. 都知道他是约瑟的儿子。 그러면 요셉의 이상은 헬리오라고 했는데 那么约瑟他就是说是什么呢？是希里的。 이상은 아버지라는 뜻입니다. 这就是什么呢？是父的意思。 실제 요셉의 아버지는 헬리가 아닙니다. 其实约瑟的父亲并不是希里。 마태복음 1장 16절에 의하면 马太福音的16章我们依照的话， 요셉의 아버지 이름은 야곱입니다. 就是约瑟的父亲名叫什么？雅各。 그럼 헬리는 누구인가요? 但是希里是谁呢？ 헬리는 마리아의 아버지입니다. 希里是玛利亚的父亲。 이 예수님은 동정녀 마리아의 손몸에서 태어난 분인 것을 밝히기 위해서 为了这见证主耶稣是出于就是说以玛利亚腹中所生， 이 마리아의 아버지를 말한 것입니다. 就是说了玛利亚的父亲。 왜 예수님이 여자의 몸으로 오셔야 하는가? 为什么主耶稣要依着女人的身体而来呢？ 이것은 창세기 3장 15절의 말씀을 就是为了见证创世纪3章15节的话语， 그 예언을 이루기 위해서 그렇게 하신 것입니다. 为了成就这个预言而这样去做的。 사람들은 人们呢，
예수를 요셉의 아들로 알고 있지만 就是把这耶稣视为是约瑟的儿子， 사실은 요셉의 아들이 아니고 并不是约瑟的儿子， 요셉의 아버지 이름을 헬리라고 한 것을 보니까 就是约瑟的父亲的名字说是希里， 이것은 마리아의 아들입니다. 这是玛利亚的儿子， 여인의 몸을 통해서 나온 것입니다. 是玛利亚的父亲，这是通过女人身体而降生下来的。 이 23절에서 34절까지 보면 那么23节到38节我们可以看到， 이 마리아의 족보나 就是玛利亚的系谱， 요셉의 족보에 还有约瑟的家谱， 동일하게 신앙의 선조들의 모습이 나옵니다. 都同样的出现了先祖们的样式， 셋의 계통입니다. 是闪的系统。 예수님의 족보를 볼 때 我们看耶稣家谱的时候， 경건한 계통입니다. 是一个敬虔的家谱， 가인의 계통이 아닙니다. 不是该隐的家统， 셋의 계통입니다. 是氏的系统。 이 족보를 통해서 通过这个家谱， 신앙생활의 계통이 아주 중요하다는 것을 말씀하고 있습니다. 就是除了这信仰生活的系统是有很重要的， 계통이 중요합니다. 系统非常重要， 지파가 중요합니다. 支派也非常重要， 교단이 중요합니다. 教坛非常重要， 스승이 중요합니다. 老师非常重要， 배운 대로 하게 되어 있습니다. 因为怎样学就怎样去做， 이 먹은 대로 토하듯이 就像吃什么吐什么似的， 배운 대로 하게 되어 있습니다. 怎样学就怎样去做的。 38절 한번 읽어보시기 바랍니다. 对，38节我们现在呢去读一下。38节是以诺士是塞特的儿子，塞特是亚当的儿子，亚当是神的儿子。阿门。 이 최초의 사람은 누구입니까? 大家说最初的人是谁呀？ 아담입니다. 是亚当。 이 모든 인류는 누구의 후손이 하겠습니까? 但是所有的人类都是谁的？ 아담의 후손입니다. 是亚当的后孙。 이 아담도 하나님의 아들입니다. 亚当也是上帝的儿子。 그런 의미에서 在这样的意义上， 예수님도 아담의 후손입니다. 耶稣也是亚当的后孙， 예수님도 하나님의 아들이십니다. 耶稣也是上帝的儿子。 예수님은 여인의 몸을 통해서 온 아담의 아들이고 那么主耶稣是通过女人之腹降生的亚当之儿子， 또 하나님의 아들입니다. 也是上帝之儿子。 예수님은 완전한 사람이고 耶稣是完全的人， 완전한 하나님이십니다. 是完全的神。 오늘 본문을 통해서 通过今天的本文， 인류의 기원은 하나님이라는 것을 분명히 말씀했습니다. 分明要说的是人类的起源是神， 이 만물의 기원도 하나님이고 万物的起源也是神， 인류의 기원도 하나님이십니다. 人类的起源也是神。 인류와 만물의 기원을 아는 사람이 就是说，明白这万物之起源的， 예수 믿는 사람들입니다. 也就是信耶稣的人。 이렇게 성경을 통해서 所以通过圣经， 만물의 근본을 알고 明白了万物的根本， 사람의 근본을 알고 人的根本， 우주의 근본을 알고 宇宙的根本， 분명히 아는 것입니다. 是分明的去知道 내가 누구이고 我是谁， 내가 무엇을 위해 살아야 되고 我当为什么去生活， 사람이 사는 목적이 무엇이고 人活着的目的是什么， 결국이 어떻게 되는지 结果是怎样的， 사후가 어떻게 되는지 那么事后会怎样呢？ 우리는 다 아는 것입니다. 死后会怎样呢？我们全都知道。 예수 믿는 사람들이 대단한 사람들입니다. 信耶稣的人是了不起的人。 이것으로 누가복음 3장 강의를 모두 마치겠습니다. 以此，我们现在告诉一下路加福音的第3讲。 감사합니다. 感谢大家。 Con esto concluimos el estudio de Lucas capítulo 3. Muchas gracias.